Tänases Digitarga saates me räägime sellest, et kui laps läheb esimest korda kooli, siis millist nutiseadet tal oleks vaja osta ja mida peaks silmas pidama. Ma olen palunud omale juurde rääkima Katre Liibergi ja müügijuhi. Võib-olla sa räägiksidki meile, et oletame, et mul läheb lapsales kooli, oleks vaja esimest telefoni. Et millist seadet ma üldse peaksin talle valima? Võib-olla hoopis nuputelefoni. See, kas nuputelefon või nutitelefon on üks igipõline küsimus. Ma ise lapsevanemana julgen soovitada pigem siiski soetada nutitelefoni, sellepärast, et lapsed on ikka koolis kollektiivis ja kui teistel on nutitelefonid, siis tahavad nemad ka nutitelefoni. Ehk siis meie digiühiskond on selline, et oleks vaja teada neid seadmeid ja võimalusi, mis siin ühiskonnas eksisteerivad juba lapsena. Aga telefone on hästi palju erinevaid. Mm-hmm. Et nutitelefonid on siin Androidi põhised, iOSid, et millis siis lapsele oleks kõige lihtsam, mida tal oleks kasutada. Mm-hmm. No, üks võimalus ongi valida operatsioonisüsteemi järgi, et vastavalt sellele, mida lapsevanem ise kasutab, valida ka lapsele telefon. Siis on kindel, et ka lapsevanem oskab lapsele nõu anda, kui laps hätta jääb oma telefoniga. Teine võimalus on valida hinnapunkti järgi. Ehk siis, kui ei taha lapsele väga kallist seadet osta, siis saab panna endale eelarve ette, minna kas või esindusse ja lasta endale soovitada. No, ise lapsevanemana taas kord tean, et võib-olla need kõige odavamad seadmed ei ole kõige paremad selles vaates, et laps ikkagi tahab teine kord ka mängida selle seadmega ja siis on päris tülikas kogu aeg kuulata, kuidas seade on aeglane või siis ei vea välja mingit mängu. Ehk siis just selline keskmise hinnaklassiga seade, nutiseade ilmselt on sobilik valik siin. Aga olgu, ostab nutitelefoni, et mäletan, et mul oli endal ka selline olukord, et millist mobiilipaketti talle siis üldse peaks sinna juurde valima. Mm-hmm. Et kas võtta hoopis kõnekaart või kas see on ka oluline kuidagi moodi? See on nüüd vaba valik, et võib kõnekaardiga proovida, aga Telias on selline tore mobiilipakett nagu mobiilne elu, kuhu saab kuni 5 numbrit paketti panna ja saab osta selle paketti peale ühise andmeside mahu. Igal siis numbril on oma kõneminutid ja andmeside maht ja selle andmeside mahu saab ka ära piirata niimoodi, et üks number saab ainult teatud proportsioonis seda andmesidet kasutada. Ehk siis ostes näiteks 100 giga mobiilse elu peale kokku, ei pea nädala aja pärast olema selle fakti ees, et kõik on ära kasutatud, sest laps veetis aega ainult andmesides ja ei lülitunud kodus näiteks wifi võrku. Ehk siis jah, selline mobiilne elu või siis jah, tõesti see kõnekaart on ka valik. Et eks teine kord on ka hirm, et laps kaotab telefoni ära ja jätab bussi või siis kooli või juhtub midagi muud. Et sellisel juhul on siis Telia võrgus olles võimalus ka kasutada positsioneerimisvõimalusi. Et selles suhtes on need nii-öelda paketilahendused võib-olla paremad lapse telefoni puhul. Võib-olla, kui ta nüüd see telefon on ostatud ikkagi ja valiti see telefon välja, et mis ta sellega siis kõigepealt peaks tegema, et see oleks talle võimalikult turvaline ja et laps ikkagi päris igale poole endal igasugust äppe alla laadida ei saa ja mis ta peaks siis tegema? Mm-hmm. Esmalt tuleks siis luua konto, ehk siis esmalt mitte lapsel üldse anda seda seadet, vaid tegeleda selle konto loomisega, et kui on iOS, siis on vaja Apple konto luua, kui on Androidi seade, siis on Google account, ehk siis konto vaja luua, kus on selline family linki võimalus, aga siduda oma konto siis nende kas ühe lapse või laste kontodega nii, et just näiteks kui lapsel tekib soov tõmmata alla appi, mis on mõeldud tegelikult 16-aastastele, et ta ei saaks seda lihtsalt teha ilma selleta, et lapsevanem selle heaks kiidab. Kuidas see heaks kiitmine käib? Lapsevanema telefonile tuleb teada selle kohta, et laps soovib alla laadida sellist rakendust ja sellel rakendusel siis saab minna ise vaatama, mis piirangud on.
Ehk siis laps hakkab mingit äppi alla laadima, sulle tuleb mingi teade selle kohta ja siis otsustad, et see ei ole talle sobilik ja siis paned ei. Ja siis paned, et keeldun. Just. Või siis, et kui tahad lapsega arutada näiteks, et miks sul ikkagi seda äppi vaja on, võib-olla lapsel tõesti on hea põhjendus, siis sa saad selle jätta ootele ja lapsega läbi rääkida ja siis hiljem kinnitada. Jah, noh, nendest äppidest me nüüd rääkisimegi, et siin nüüd ongi, et nutitelefoni valides siis tegelikult me ei taga mitte ainult seda, et laps saaks helistada või me ise talle, vaid et tal on seal väga palju muid põnevaid asju. Et kuidas nüüd seda kontrollida, et ennast sinna ära ei unustaks ja koolitööd kõikigi tehtud saaksid kodus olles? See on väga hea küsimus. Kui mul oleks ühene vastus sellele küsimusele, siis ma arvan, et paljud lapsevanemad oleks väga tänulikud. Aga eks on võimalus kasutada tõesti näiteks Teli ja Seifi, mis piirab seda aega, siis mis laps saab olla nutiseadmes, võib kasutada muid rakendusi. iOS-il on endal sisse ehitatud funksionaalsus Screen Time, kus saab määrata selliseid aegu üldse, millal laps saab kasutada, ehk siis saab määrata ajavahemiku, kus telefoni ei saa üldse kasutada. Võib lahti jätta näiteks ainult helistamise funksiooni, kui on probleem magama minekuga näiteks või kooliajal kasutamisega. Saab määrata ajalise kestuse, saab määrata rakenduste kaupa, kui palju teatud tüüpi rakendusi saab kasutada. Saab määrata, millist sisu laps näeb. Need olid siis iOS-i puhul? Need olid iOS-i puhul. Safe annab tegelikult nii iOS-is kui Androidis samasuguse võimaluse. Et siin ongi, et teatud äppidel, mida pakutakse ka Google Play's ja Apple Store's, App Store's, on erinevad funksionaalsused. Ehk siis mina isiklikult olen kasutanud ka mitut korraga, et tagada siis see, et see telefon oleks maksimaalselt kaitstud. Eks see ilmselt ongi see seadmete kontrollimine või mida nad seal kõike teevad või alla laevad nende enda turvalisuse eesmärkideks ole vanematel? Et sa neid kontrollid, kas sa pead seda tegema lapse enda telefonis või sa saad seda enda telefonis teha, kõiki neid aegu muuta? Enamus äppe võimaldavad ja Screen Time kaas arvatud võimaldavad ikkagi sinu enda telefonis seda kõike teha, et ei pea lapse telefoni puutuma. Aga kui on need erinevad operatsioonisüsteemid, oletame, et mul endal on üks ja lapsel on teine Android või iOS? Jaa, väga paljud need rakendused ikkagi võimaldavad üle erinevate operatsioonisüsteemide kasutada ühte kontrollivad rakendust. Telefon... Ühes küljest on jah nendel selline helistamise ja ka meelelahutuskeskus, aga teisest küljest on see lapsevanemale selline hea abivahend laps siis kätte saada, eks ole. Et üks võimalus on helistada, kui nüüd laps telefoni kuidagi vastu ei võtta ja tundide viisi on kadunud, et siis vist on olemas meil võimalus neid positsioneerida telefoniga, kas on nii? Just, et jällegi pakuvad telefoni operatsioonisüsteemide tootjad ise, operatsioonisüsteemide sees neid võimalusi, aga need on enamjalt seotud selle asukoha määramise funksiooniga, mis telefonis olemas on. Selle nimi on location, kui on inglisekeelne menüü. Ja see peab olema sisse lülitatud, et vanem saaks siis kas telefoni positsioneerida, kui lihtsalt telefon on kadunud või siis kui tõesti laps ei võta vastu ja on juba paanika, et siis ka seda last läbi telefoni siis positsioneerida. Küll aga on seal see nagu varjupool, et see asukoha määramise funksioon kulutab päris palju akut, et selles vaates enamus lapsevanemad ikkagi lülitavad selle välja ja lapsed ise kasutavad ka telefoni akusäästu režiimil, kes on juba teadjamad lapsed, et siis täiendav võimalus ongi näiteks Teli ja Seifi poolt või minu Teli appis olev funksionaalsus, kus saab positsioneerida mobiilside alusel, ehk siis masti järgi saab siis kas telefoni või lapse vajadusel tõesti lokaliseerida. Isenesest on ju kasulik ka sellisel juhul, kui laps ikkagi ise tunneb, et ta on eksinud kuskile. Just, et teame küll neid esimese klassi juntsusid, kes kogemata mööda sõidavad oma peatusest või üldse vale bussi peale lähevad ja siis ei oska kirjeldada, kus nad on. Et oma lapsevanema staaži jooksul olen korduvalt sattunud olukordadesse, kus laps on ise eksinud ja ei tea, kus ta on või siis on telefon kuhugile jäänud, et on vaja aru saada.
et kus kohas nüüd keda aidata. Et, aga telefoni aku säästmise teemal, et sa sellest nagu säästurežiimile lülitamisest rääkisid, see ilmselt seadete alt leiab kergesti ülesse. Ja. Aga mida veel teha selleks, et see aku siis ikkagi täis püsiks või kuidas tagada see, et ei juhtuks seda? No samamoodi nagu on vaja vaadata alguses, kui laps kooli läheb, et tal oleks kõik vajalikud asjad kaasas koolis, oleks vaja vaadata, et tal oleks telefon täis laetud. Sest ega see harjumus seda telefoni laadima panna ööseks ei ole kõigile lihtsalt nii loomulik. Et esiteks, et telefon oleks täis ja teiseks kindlasti soovitan akupanka. Mulle tundub, et kõiki neid asju silmas pidades võiks juba päris sükse kerge südamega lapse kooli saata ja mitte muretseda, et ta kuidagi kas ära kaob või et oma telefoni ikkagi valel kujul kasutaks, et seda kõike on võimalik ikkagi vältida, kui ise kas temaga läbi rääkida või siis neid samu seadistusi paika panna telefonides. Aitäh sulle, Katra, saatesse tulemast! Aitäh, Maris, kutsumast! Ja järgmine digitarga saada juba nädala aja pärast!